Seo cuid a dhà, còmhla ri Gilleasbaig Fearghasdan, às an Eilean Sgitheanach. Ciamar a tha thu bhon a bha sinn a' bruidhinn ri chèile? Tha mi gu fàs blàth. Tha a' ghrian deiseil agus tha eagal orm gum bi mi dubh mus bi seo deiseil. Ceart, ceart. Bha thu a' bruidhinn air an t-seann fheadhainn. Bha. Agus diofar bhriathrachas agus a leithid a gheibheadh tu acasan. Dè mu dheidhinn na dualchainntean a bhiodh aca bhos an seo? Tha seans gu bheil barrachd de Ghàidhlig Mhòrair, barrachd de Ghàidhlig Bhùideir 's Mhac Abair ri faighinn an seo seach san t-seann dùthaich anns na h-àiteachan sin an-diugh. Tha sin ceart. A bheil thu eòlach air mòran san t-seann dùthaich aig a bheil na dualchainntean seo? Chan eil mi fhèin eòlach orra idir. 'S aithne dhomh seòrsa Gàidhlig, beagan a chluinneas tu fhathast ann an sgìre Mhàbu, chan eil mi eòlach air duine aig a bheil am blas-cainnt a tha sin, an dualchainnt a tha sin. Agus, uill, tha mi air ionnsachadh cho faoin 's a tha e a bhith a' bruidhinn air Gàidhlig Chanada agus Gàidhlig na h-Alba. 'S e, 's aithne dhomh gur e mar gum biodh dà rud diofraichte. 'S e, tha rudan ann an cumantas a thaobh dualchainnt agus a' Ghàidhlig mar a tha i ga bruidhinn anns an dà àite. Agus can, tha, dhòmhsa, tha e nas fhasa a bhith a' tuigsinn do leithid fhèin no bodach à Màbu na tha e a bhith a' tuigsinn cuideigin à, can, Cataibh no Ìle, far a bheil a' Ghàidhlig gu math diofraichte. Agus tha fhios agam fhìn a' Ghàidhlig a th' againne sa Bhràigh, gu bheil sin nas coltaiche ris a' Ghàidhlig ann an Arasaig gus an latha an-diugh. Seach ann an Sanndraigh an seo ann an Ceap Breatainn. Diofar nas motha. Tha sin ceart. Far an robh muinntir Bharraigh a' tuineachadh. Agus a bheil thu a' faicinn adhartas sam bith againne an seo? Tha fhios againn gu bheil an t-seann fheadhainn a' triall, ach na h-iomairtean a tha sin air chur air chois an seo, is feallsanachd a th' againn an seo 's a leithid sin, a bheil thu a' faicinn rud sam bith againne a bhiodh gu feum dhuibhse agus rudan a bhiodh ag obair air an rathad eile cuideachd? Uill, tha mi a' faicinn ged a tha a' Ghàidhlig ann an càs nas miosa, nas èiginniche, nas gàbhaidhe seo na tha i aig an taigh. Glè bheag air fhàgail, fhios agad, aig an robh Gàidhlig bho ghlùin am màthraichean, mar gun canadh tu. An fheadhainn air am biodh tu a' coimhead mar, fhios agad, an fheadhainn a tha aig a bheil i as fheàrr, gu bheil i as fheàrr agus so mar sin, ach tha mi a' smaoineachadh gu bheil sibhse air, 's dòcha, dèanamh barrachd feum dhen an fheadhainn a tha sin. Agus gu bheil, 's dòcha, gu bheil an seann fheadhainn sa chumantas nas deònaiche a bhith ur cuideachadh. 'S e sin, 's e rud a tha sin a tha doirbh aig an taigh far a bheil ginealach air a thogail, agus 's e, air a chur nan ceann gu bheil, nach fhiach a' Ghàidhlig agus gu bheil i mar gum biodh cànan suarach a tha fada, fada sìos fon a' Bheurla. Agus so mar sin, tha sin, tha, 's dòcha, farmad agam ribhse uaireannan nuair a chì mi cho deònach 's a tha seann fheadhainn a bhith cuideachadh òigridh gus a' Ghàidhlig a thogail, agus sin rud eile a dh'fheumas mi ràdh cuideachd, an fheadhainn as aithne dhomh a tha air a' Ghàidhlig a thogail, can, agus cuid dhiubh nan inbhich, 20 bliadhna a dh'aois is nas sine nuair a thòisicheas iad ag ionnsachadh, tha a' Ghàidhlig aca fada nas brèagha 's nas snasaile na mòran aig an taigh. Ceart. A thaobh blas, a thaobh briathrachas, a thaobh bhith deònach a bhith ga bruidhinn. A thaobh blas, dè bhiodh ag adhbharachadh sin? Uill, 's e deagh cheist a tha sin, chan eil fhios agamsa dè th' ann, an e gu bheil seòrsa Beurla a tha ga bruidhinn an seo ga fhàgail gu bheil e nas fhasa dhaibh a' Ghàidhlig a thogail agus fuaim na Gàidhlig a cha mhòr nach eil fuaim na, 's dòcha fuaim na Gàidhlig gu bheil i air a tasgadh anns a' Bheurla gu ìre seo. Canadh tusa sin? Gu dearbh, gu dearbh, yeah. Bu chòir dha sin a bhith fìor aig an taigh cuideachd, ach tha mòran. Agus tha fuaim na Gàidhlig anns an fhìdhlearachd cuideachd. Uill, tha mi a' creidsinn, chan eil mise buileach, seach nach e, air ìre eile. Chan eil mise buileach cho ceòlmhor mar sin, so chan eil mi buileach a' tuigsinn sin, ach tha mi air a chluinntinn tric gu bheil, gu bheil, Dè a-nis na molaidhean a bhiodh agad a thaobh rudan a thathar a' dèanamh san t-seann dùthaich an-diugh, am measg a h-uile aois, rudan a bhiodh gu feum dhuinne an seo. Rudan a tha thu a' faicinn mu dheidhinn a tha a dhìth oirnn an seo. Seadh. Uill, tha mi a' creidsinn a bhith a' gabhail brath air teicneòlas sean is ùr, tha mise a' teagasg Gàidhlig air a' fòn, agus tha sin ag obrachadh, tha sin air a bhith ag obair gu math. Tha, agus 's aithne dhomh, tha mi a' mothachadh gu bheil cuid de na daoine aig a bheil a' Ghàidhlig an seo, tha iad astar mòr air falbh bho dhaoine eile. Gu dearbh. Agus tha fhios gu bheil e doirbh, ach tha fhios agam gu bheil, tha rudan air tachairt an seo, tha mi cinnteach, a tha a' gabhail brath air teicneòlas ùr agus mar sin. Ach chan eil fhios agam, chan eil mise a' smaoineachadh, chan eil mise a' faireachdainn gu bheil, chan eil fhios, chan eil mi a' faireachdainn, tha mise a' smaoineachadh gur dòcha gu bheil a cheart uiread againn ri ionnsachadh bhuaibhse 's a th' agaibhse ri ionnsachadh bhuainne. A bheil thu an dùil gu bheil sinn air an t-slighe cheart co-dhiù? Uill, tha fhios gu bheil rudan ann a dh'fhaodadh a bhith nas fheàrr, ach chanainn-sa airson am beagan airgid a tha ga chur taobh na Gàidhlig, agus cho beag 's a th' ann a bhruidhneas i, tha e iongantach na tha air tachairt ann an, uill, tha faisg air 20 bliadhna on a thòisich mi a' tighinn an seo. Agus bha sinn, a bheil thu air a bhith a' faicinn mòran de dhifear, an robh gnothaichean a' coimhead cho dòchasach nuair a thàinig thu seo a' chiad trup seach an-diugh? Uill, cha robh idir, cha robh mi idir a' tuigsinn nuair a thàinig sinn an seo na bh' ann do Ghàidhlig. Agus a' chiad chuairt a bha sin, 's dòcha fhuair sinn blasad beag dheth, cha robh mi buileach a' tuigsinn gun robh doimhneachd anns a' chànan fhathast, ged a bha i mar gum biodh, ged a bha an fheadhainn a bha ga bruidhinn cho sgaoilte, cho fada o chèile. Ach, tha modhan ionnsachaidh againn a tha nas èifeachdaiche an-diugh cuideachd, tha sin, agus tha iad freumhaichte ann an suidheachadh sòisealta cuideachd. Tha sin a' dèanamh feum, tha e na bhrosnachadh do dhaoine. Tha pàirt dhiubh co-dhiù, tha gu leòr dhiubh, tha iad a' faireachdainn mar a tha iad air aon sgioba. Tha. Tha mi a' creidsinn, uill, mar a tha sinne a' feuchainn ri dìreach cèilidh a chur air dòigh aig an taigh an ath oidhche Haoine, agus tha sinn a' toirt fiathachadh dhan a h-uile duine as aithne dhuinn aig a bheil a' Ghàidhlig 's aig a bheil suim dhan a' chànan, agus tha mi a' creidsinn bu chòir dha barrachd dhen sin a bhith a' tachairt anns a h-uile àite. Gu dearbh fhèin. Oir sin an dòigh a bhios, nuair a chì thu clann, 's agad mar a bha mise aig Annag NicFhionghain an latha eile, agus thachair gun tàinig Emily Dhòmhnallach agus an gille aice, agus nochd, bha mi fhìn 's a' bhean agus an triùir chloinne againn ann, 's thàinig fear, John Philip às, dè an cinneadh a th' aige-san? MacFhraing. MacFhraing a th' air-san, 's e, 's e. Às, yeah, às na Colemans an sin, agus thàinig e, bha an cidsin loma-làn, 's bha othail ann, 's a h-uile duine a' bruidhinn Gàidhlig, 's bha seinn a' dol, 's bha trod a' dol, 's bha a h-uile càil, agus bha mi a' smaoineachadh, uill, seo mar a bha a h-uile cidsin. Sin agad e. O chionn 50 bliadhna. Agus sin mar a bhios clann a' togail rudan nach biodh iad a' togail bho leabhraichean 's bho cartùnaichean 's rudan mar sin a tha math ann an dòigh, ach sin an suidheachadh a bh' air beartas cainnt Gàidhlig. 'S e. Yeah, agus bha e cho math an oidhche a rinn mi fhìn agus Bernie agus a' chlann againne cèilidh oirbh an seo, gun robh a' chlann againne a' faicinn na cloinne. Ò, bha sin prìseil. Cho òg sin agus nach robh aca ach Gàidhlig. Agus mar a thuirt mi riut fhèin 's ri Bernie, chan eil sin a' tachairt ach car ainneamh aig an taigh. Anns an t-seann dùthaich. So 's e fìor thoil-inntinn agus togail a th' ann a bhith ga fhaicinn an seo. Uill, mòran taing, Ghilleasbaig, feumaidh mi do leigeil às a' ghrèin an seo a-nis. Feumaidh, tha mi a' smaoineachadh gum feumaidh mi. Chan eil e cho cleachdte ris an teas an seo. Mus tig dè Gàidhlig air sunstroke. Gu dearbh fhèin. Beum, tha rudeigin ann, beum grèine. Beum grèine, rudeigin mar sin, yeah. Chan eil sinn cleachdte san t-seann dùthaich ris an rionnag shoilleir a tha siud. Uill, gum bi fhios agaibhse, 's e fear dhen fheadhainn as fheàrr san t-seann dùthaich a th' ann an Gilleasbaig airson a' Ghàidhlig adhartachadh an sin, 's e fear teagaisg math, tha mise air a bhith ag ionnsachadh an uabhais bhuaithe agus, seòtair gu nì, glè mhath d' fhaicinn a-rithist, a bhuachainn. Tapadh leat, a Ghoiridh. Air a chluich.